Töötasude maksustamisel tuleb arvestada sellega, et osamakse peetakse kinni töövõtja palgalt, osa maksab aga juurde tööandja. Maksustamise skeem ja üldpõhimõtted on välja toodud järgneva näite alusel. Maksude arvestus toimub eurosendi täpsusega ja arvestada tuleb sellega, et maksumäärad ja arvestuse kord võivad aastate lõikes muutuda. Jaani töölepingus on kokku lepitud bruto töötasu ühe kuu kohta 800 eurot. Sellelt peetakse kinni töötuskindlustusmakset 2,8%, pensionikindlustusmakset 2%, tulumaksu 21% peale lubatud mahaarvamisi. Tööandja peab lisaks maksma sotsiaalmaksu 33%, töötuskindlustusmakset 1,4%. Kokkuvõtteks tulevad tööandja tööjõukulud 1,75 eurot 20 senti, sellest tuleb maksu- ja tolliametil ülekanda 443 eurot ja 30 senti ja töötajale netosummana ülekandmiseks kuulub 631 eurot ja 90 senti. Muidugi on antud näide lihtsustatud üldskeem. Tööandja peab kõikide maksude ja maksete puhul arvestama paljude erisustega. Näiteks vanaduspensioni ja enne tähtaegset vanaduspensioni saavate isikute töötasult ei peeta kinni töötuskindlustusmakset. Küll aga maksab nendelt tasudelt töötuskindlustusmakset tööandja. Juhatuse liikmetasult ei arvestata töötuskindlustusmakset, ei kinnipeetavat ega tööandjapoolset. Töövõimetuspensioni saava isiku palga pealt maksab riik sotsiaalmaksu miinimumsumma osas. Ülejäänud summalt maksab sotsiaalmaksu tööandja. Kohustusliku pensionikindlustuse arvestamisel on kohustatud isikuteks 1983 aastal ja hiljem sündinud, kes saavad 18-aastaseks ja kohustus tekib neil sellele järgneva aasta 1. jaanuarist. Samuti on kohustatud isikuteks kohustusliku pensionisambaga vabatahtlikult liitunud. Tulumaksu kinnipidamisel tuleb maksuvaba miinimumiga arvestada töövõtja soovi alusel. Maksude ja maksete arvestamisel kasutatakse kassapõhist arvestusprintsiipi. See tähendab, et makse arvestatakse kalendrikuus välja makstud tasude järgi, mitte arvestatud kuu alusel. Maksu- ja tolliametile tuleb maksud üle kanda töötasude väljamakse tegemise kuule järgneva kuu 10. kuupäevaks. Samaks kuupäevaks tuleb esitada ka tuludeklaratsiooni TSD vorm koos lisadega. Maksu- ja tolliametil on õigus määrata trahve ja viiviseid, maksmata maksude hilinemise või valearvestuste eest. Antud maksukäsitlus ei kehti näiteks füüsilisest isikust ettevõtjatulule, dividendidele, juhatuse liikmetasule.